mokol sekarang kok berapa mokol piago no adin teh seng mana tuh piago ni adin teh kan seng merek lain man teh apun simi je seng bawa kedalai tong mani pung sarik bona arti lo kalai tong mani bawa bahasa jatuh seng nok ni samuhum khibi bawa tong man bari ini bona khibi nani ekdom buka payah musuhnya apa no buka duku langit no tam khanya ba seng beri rok ta toni miya meregi bumaya ba seng bon tini bisa to khanya ba gen tengdon buka bela kosto nanggo sini nangjak tai ko tam jaga khib lanya nai tini o bisro nan theka seng mo tui sol tongo tui solo seng khib nai hatu seng warong go khibi man warong tui solo biris to lawo tu seng joge bari biris to ra khibi ota oman bagadi hambai nong media rong ta seng sini mah Raja Songoi sini mah pohon komuti bwrwi bodol kalai mah sini mah ke buma pating kata bwrwi rok sini selak kiri. Bahai mah to ko tini nong ni bukaro asa dene sini jeo Mwtai kai merek to sung to kaham no kuci ananda bwrwi rok mang bakun selak kiri problem kiri sengtak le begitu soibo serung to ka sengo jaga kai meni kuno mane beza bijil kiri oma hagen seng tong hotok ta to phai buru bonon tu phai mano tabu thang buru bonon sa hagen bisa jon khlainya kaham kiri ka kuci muci ka bonon to ye je buru seng bisa jon khlainya ka chin ma kon mu ku siyor to mo hagen seng mader gana ham jaga chin tabu sa jati bono palai tong uta mana kha khamo hagen tini kha khaman jora tabu than bot to seng ma yak sinai naragi bumaya ba haban ba chin kicha dukung ta Bawa khibinya tadi. Jeng omo khibi nai ke montabo Bishramganj Amtoli hinja ko gorba enggak to harung para enggak ke Amtoli bo hinja ko enggak para kata thaman lama jaga pulo ngono bisa jong khai dai sabar nong disini tana ka buti sabar nong jolok pai manjak pai tini nong oh cina tini beri rok bebang cini manjak pai ja tam ka agi ka kisah tong mani beri pacol atau pacoli jon atau cini bodol beri bodol aga dine komite sengta prai athar bijon among tong ju topan jeng omon success khai to joto na khaki bi hoi jeng kamu khai tong go bini bagai jokon bo pakai ke sandang je sentung kaham kan bono jono boroi jong emon kini mo hai jong go jong muk tunjung nar ka cini bekha ba si jeng khaka bai jong ang khasi go mader kana lor pran nokol muk de yoroi jong tini lang nang bai ka sini jamba nang ta singen tan nokol muk de yoroi jong ta jeng mo hai ni bwrwi rok ni musne lang ka ke nugi mi la je pro bekha ba jeng wan ko apur ke cini muk de kalai ta bo ba jeng aro ka ge ne pulo apur ke cini bwrwi bodol buma bubuk muk de ne ma kolok mo hai okra sakna bai bwrwi sarai bai sung anando khlaio osane muloko jokono anando kha takau kini monana nilai din ba ini jokono sambai janogo jokono ngai mor bai bai nyo sambai ga agam bosro hayai khlainya ni jong wasul lanyai nor bai joto bai nyo taku bohurung bai agam bosro hai khlainya ni among sobai tongo bosor khlai ja thang hai agam bosor tai makai ta kaham khlainya among nong wasul ta